Club Junta, building better Africa. Member Daberanso in 1-1 Pastor Moses Shumba. Muli banji nonga nonse. Ambuye akusamalira ni banji. Ine moyo wamphamvu kwambiri. Ndinali nchifupi ndi Ambuye masiku amene ndakusowani. Koma inunso munandisowa. Ndamva kudandaula kwa anthu ochuluka. Kundilowera ku inbox. Abusa muli kuti. Pastor Shumba mwatani. Mwafoka. Chachitika ndi chani. Ena akufika lena kuti kodi Limpopo yakufoketsani. Ena kumati kodi akumangani. Ena kumati kodi mwatani mwakhumudwa ndi chani tiuzeni ife. Ayi panalibepo yankhulona pazonsezo. Limpopo singandifoketse. Boma sinanimange. Komanso sindinakhumudwe. Ndinanena kuti ndidzakuyimirira na Malawi. Pabe amene angandifoketse. Pabe amene angandichose pa system imene ndinayima. Nzosatheka sizingathekenso. Koma kuti ndinali pafupi ndi Mulungu. Makampembedza Mulungu. Ndimakamva chimene akufuna ndimuchitire. Ndimakapemphanso nzeru zina ndi mphamvu zina kuti ndikwanitse kukuyimirani ni Malawi. Lero ndikubwera pamaso pano kuzangokupatsani moni kuti ndili bwino ndipo palibe chovuta chilichonse. Mapempheronso akuyenda bwino. Musabere nkhawa. Tikumaliza this coming Saturday. Chabe kuti no tangomaliza kutseka kuyimikira panjira zinazo tizinkatipitiriza mu makomo mwathu. Koma ndithu china chilichonse chili normal. Ndikukhulupirira kuti tonse lero talemekezanso Yawe Mulungu chisumphi na malenga chezichezi Yehova wakumwamba. The Lord is mighty. The Lord is great. Let's thank God for what He's doing to us day and night, each and every minute. Mulungu amatikonda nthawi zonse. Takumananso lero pa mafolamo osiyanasiyana. Nonse amene munandisowa mumve mkati mwanu kuti inenso ndinakusowani kwambiri. Ndipo ndimachita kumva kuwawa kwambiri. Koma sindikanachitira mwina. Ndimene ndilemekeze wamwambayo. Koma mumve kuti ndabweranso ndi mphamvu zina. Mawa ticheza kwambiri. Koma lero ndimangofuna ndikutseni kuti samalani. Samalani kwambiri mafumu samalani. Samalani kwambiri m'midzi mwanumo nonse musamale. Kukubwera ena abodza kumayenda ebwesani ID ndi chovotera. Tufati kulembeni mulandire ndalama pa mukulu. Kodi mukuluyo zitheka bwanji inuyo mwana wanu sali ku South Africa, m'bale wanu sali ku South Africa, sali kunja kulikonse, simuzi wako mukulu tu ndalama zake zimachokera kunja. Choncho afuna azikupusisani makamaka anthu akumudzi samalani. Makamaka anthu a mtawuni otengeka ndi ndalama samalani. Mwatibule mukangomva kuti tabwesa mukulu mwauza kuti tilibe munthu wina aliyense amene ali kunja mukulu wake wakuti. Ndipo pompano utipatse ndalama zongaliso tipasa tikutidzimula. Atidzimuleni m'midzimo musalekerere musasirire ndi anthu oyipa. Chifukwa mukakamangitsa akangomva abale awo kuti amangidwa abwera azatulutsa. Ngati muchanakatulutsira anyamata adzikwanje muja. Soncho kwasiya kuti no adziwe kuti no anthu ngokwiya ndi no kogangalama. Atidzimuleni. Yesu tu sinakanaka tidzimulanso anthu mkachisi. Kwa tidzimula kopya ngakhale ankaphunzitsa za chikondi zololerana zokhululuka. Koma tsiku lina zitamunyasa kwambiri anakatidzimula. Mulandu panalibepo. Inunso mukatidzimula
mlandu palibepo. Akukuyambani dala sibwino kukumakuzani kuti inu mulibe chakudya ndefe tifuna tupasane chakudya pamene inuyo mukuchifuna chakudya cha tsiku lomwero. Asakuzeni zamukulu za tsiku lina, mwauza kuti pompano tipatsire ntuni apo b tikutidzimulazo. Musamale kwambiri m'midzimo, akubwera nankapu sisakanganyaja koma sizitheka. Ambiri mwandifunsa abusa titani ife MCP kupanga musadere nkhawa. Ndinanena kale kuti aichipita amenewa simudzawaonanso, nthawi ikutsetsereka. Asala masiku 158 nthawi yawo yatha. Pompano lifari aimba uhweso kuti the game is over. Asiyeni apange zawonso chosanga kuti chimene angapange china chilichonse chikubwera pambalambanda. Chilichonse chimene akupanga mafilimu ene aliwonse akubwera pambalambanda. Machenjezo anga omaliza kubwera kwa iwe honorable amayi not so honorable mayi Ntalimanja amene ndi chair akuti wameke usamalitse kwambiri. Musamalitse kwambiri amayi. Zimene ndikuzanena pazi chonde muzitenge muzazikumbukira ngati simusamalitsa kuti kuma Pastor Shumba anandichenjeza. Musalolere kubera chisankho. Mugwiritse ntchito njira zonse zoyenera zabwinobwino zimene anthu akuti mathematics sitikufuna isakhalepo. Munayankhonso nokha kunena kuti sizagwiritsa ntchito mathematics, tizagwiritsa ntchito m'manyo. Mukazangosintha amayi please mudzaona tsoka. This is the warning to you, Madam Ntalimanja. Mudzaona tsoka. Amalawi akukonzekerani, Amalawi akwiya nano, Amalawi ngotopa, Amalawi sali chimodzimodzi tsulo, Amalawi si azibale anu. Mawu awa mwagwiritse ntchito. Ndakusokosera kulinga utamva ndiye mwambi wanga wa masiku onse. Abale anga ticheza bwino mawa kuli nkhani zaphe ndikulowa mawa mu studio. Don't worry. Ndilipo ine Pastor Shumba mwakalekale m'bale wanu mumandikonda inenso ndimakukonda nonse. Ndinakusowani kwambiri abale anga, inunso munandisowa. Usadandaula, tigwira ntchito pa ground pakuyenda bwino. Usadandaule ambiri mubwesa ma conference mwauze a DPP apange alliance ndi anzawo. Usadandaule, zikuyendetsedwa zili nkati akuluakulu. Kuli magawo 4 ena ali pa office, ena ali pa ground, ena ali mu makono kuchinga kuti zolowa zisalowe. Teamwork kugwira ntchito pena paliponse usiku ndi usana. Usadere nkhawa. Ine ndikamakuwuzani zimakhala zona. Zikakhalanso zosizoona ndimakuwuzanso kuti apa titere. Ndipo ndimapita kuma office konko apanga tipi. Koma as of now ground lonse lili bwino. Usadandaule chilichonse. Tatseka mauna onse ngakhale akupanga sakudziwa kuti ife tayima pati. Azaona ngati ndi udzu kuma passports upo pali nkhalamo. Pastor Shumba ndilo dzina langa, mwana wa Nankhoma, the Lion of Judah. Bye bye. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Pongwe with 80k plus subscribers. Club Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Ilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com.